Profiteer. Y un schi, dass du widder da seid bei Banished. So, jetzt is Dienstag. Heit Stream. So ab bei der 6 wahrscheinlich. Ja. Ich hoff, dass mer jetzt da endlich mal e bissel weiterkommen. Weil das jetzt grad echt e bissel schlecht is, so wie's grad is. Ich glaub, dass mer jetzt wahrscheinlich bald sterben werden, weil mer immer noch Essensprobleme übelst haben und ich einfach nichts dagegen machen kann. Ich weiß nicht, warum. Ich weiß nicht, wie das sein kann. Schmiede haben mer, Bergarbeiter. Das haben mer genug, da braucht mer Steine. Das is eindeutig das Problem grad. Gut, Holzhacker haben mer vier. Da kann ich ja nicht mehr zuweisen. Ich hab mir schon überlegt, ob ich da vielleicht Ding, irgend so Mod installier, dass ich da mehr hinweisen kann. Ja, ich weiß auch nicht. Also das war wichtig, dass die das mal machen. Das is ja das. Wenn ich da jetzt an, da kann ich auch nicht mehr dazuweisen. Dann is wurscht. So, die Quarry, also den Steinbruch, den braucht man halt unbedingt. Ja, gut. Das können wir eh bloß da hielaufen lassen. Ich hoff, ihr seid gut in die Woche reingekommen. Ich hoff, euch geht's alle gut. Weil bei uns is grad so e bissel, also es schneit, also so e bissel is auch schlimm, aber dafür regent's halt dann auch gleich wieder. Schnee is was, was bei uns eigentlich gut, ich weiß nicht, wie's bei euch is, die wo zuschauen, aber bei uns so, ja, entweder is der Schnee da, 5 Minuten oder nicht. Eigentlich is er gar nicht da, weil sowas wie Schnee gibt's bei uns anscheinend nicht. 5, 5, 5, 5, okay. Ja, Feuer, ich weiß nicht, warum is denn da überall so kalt und haben die Häuser so aus, du. Pekanuss, wie schaut's mit den Dingern aus? Ich glaub, ich muss halt alle paar Jahre wieder neue Dinger auch noch machen. Verhungert. Das is der einzigste, wo einfach bloß so da rum war. Ah, scheiße. Jetzt sind mindestens noch sechs Leute sterben. Würd ich sagen. Das sag ich jetzt einfach mal. Ich sag, dass noch sechs Leute sterben. Weil wir einfach kein Essen haben. Förster. Und da. Sammler, Sammler haben wir. Nächste. Schüler. Da haben wir 128 Eisen. Da lagert inzwischen auch schon ein. Das is auch gut. Logs, da haben wir jetzt ein bissel. Da kommt jetzt ein Händler. Hoffentlich hat der endlich mal Wolle dabei. Das war ganz gut. Da werden wir mal ein bissel Speed reinmachen, oder? Mal kurz, wie schaut's da aus? Hallo? Geht da was? Die haben da zwar zugewiesen, aber irgendwie tun die da nix. Ich versteh das auch nicht. Was tun denn die die ganze Zeit? Is er schon da unten? Ah, der muss bis da oben fahren, gell? Dann braucht der immer so lang. Eventuell baue ich ja da irgendwo einen Handelsposten her. Ich glaub, dass es schneller geht. So, jetzt sterben alle, die wo hungern. Arbeiter, ja klar. Sterben jetzt alle weg. Immer mehr sterben. Bergarbeiter. Verhungert, verhungert, verhungert. Es geht die ganze Zeit so dahin. Die werden uns jetzt alle sterben. Jetzt sind wir noch bei 71 Leuten. Es ist Sommer, es sterben immer mehr Leute. Kannst es vergessen. Was hat der dabei? Ich Klar, es ist wieder nicht der, den wo ich brauch. Es ist schon wieder. What the fuck? Was hat denn der alles jetzt auf einmal? Da mach ich ein bissel langsamer da. Der hat auf einmal anders. Was hat denn der dabei? Kohle, ja, ich kann ja nicht, ich kann's Essen nicht gegen Essen tauschen. Jetzt sterben jetzt die Leit weg grad. Wir haben keinen einzigen Schüler mehr. Ja, weil wir jetzt alle ausgelernt haben. Es ist grad ein Schüler gestorben. Kirsche. Wir brauchen unbedingt Ding. Ich tu jetzt mal Wolle sagen, dass er holen soll. Und dann hoff ich, dass sie hat. Ja, mal schon, jetzt haben wir bei 42. Also es schaut echt nicht gut aus. Ich glaub, dass wir demnächst bald neu anfangen werden müssen. Verdammt. Schon wieder. Das mit dem Essen, das kriegen wir einfach so nicht hin. Die sterben uns jetzt alle noch. Nein, 25, 24. So, Werkzeuge, jetzt haben wir schon wieder keine Schmiede mehr. 55, ja, das geht jetzt so dahin. Das kannst du jetzt vergessen. Weil jetzt vor allem die ganzen Dinger sterben. 28, 27. Vor allem, es sind immer die ganzen Farmer. Immer die Bauarbeiter, die Bauern, die wo sterben. Wir haben jetzt überall bloß noch einen, da ist noch Simi drin, super. Das gibt's ja nicht. Das ist jetzt gleich vorbei. Ja, ich glaub, in der Aufnahme müssten wir jetzt noch neu anfangen. 26, 25, 24. Jetzt haben wir gleich fast gar nichts mehr. Fünf Leit. Drei Leit, die wo hungern. Das können jetzt 13 Leit noch, die wo die Felder bewirtschaften. Das kannst du so vergessen. Die können wir jetzt alle mal abholzen. 13 Leit. Das können wir so vergessen. Jetzt kommt der Winter. Zwei, die sterben uns jetzt alle dann weg. Das könnt ihr so vergessen. Ist jetzt vorbei. Das ist vorbei. Ist jetzt gleich sowas von vorbei. Wir haben jetzt nur 27 Leit von 140 oder so. Ja. Hey, wo kommt denn jetzt das Essen her? Ja klar, wir haben ja da zwar Essen herin, aber das ist ja extra auf Zeiten. So. Jetzt die weg dann. Oh Mann. Ja, eins müssen wir schon noch machen. Muss mal 5 runtergehen. Ja, ja. Ja, genau. Und da ist jetzt auch keiner mehr drin. Jetzt sind alle Förster sind jetzt tot. Alle Kräutersammler, alle Jäger. Fast alle Sammler, alle Händler, alle, ein Schmied ist gestorben. Es ist jetzt halt gleich vorbei. Wir haben jetzt kein Essen mehr. Und jetzt geht's gleich wieder los. Schaut schlecht aus. Wir haben einen Holzhacker, der wo ab und zu mal arbeitet. Wird da schon wieder neie Baam gepflanzt. Abholzen. Is da irgendwo schon wieder nei abgepflanzt worden? Na. Jetzt is natürlich wieder e Händler gekommen. Der, ja, eh klar. Der kommt, ich versteh's einfach net. Ah, ich versteh's net. Ach, ich muss den auch noch wegschicken. So. Sollen wir nochmal Speed geben? Weil's eh wurscht is inzwischen. Aber ich glaub, dass wir in der Folge noch nei anfangen können. Da, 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 da haben überall keine Leit mehr drin. Mein Gott. Der is 87. Oder die. Die is 87, glaub ich. Ach du Kacke. Da is schon wieder einer. Es schaut jetzt echt so schlecht aus. Oh, kein Lehrer mehr. Ah, stimmt, das haben wir jetzt auch noch mal. Kein Arzt mehr, kein Lehrer, kein Bergarbeiter mehr fast. Ein Schmied noch, kein Kräutersammler, kein Förster, kein Holzhacker, kein Jäger, Fischer haben ausgestellt, kein Sammler, 80 Prozent von unsere Bauern haben gestorben. Super. Richtig super is das. Ach, jetzt hab ich's wieder zugemacht. Das brauch ich doch. Ach du Kacke. Und sie ist positiv, jetzt langen uns die Werkzeuge wenigstens. Ei, ei, ei. 4, 8, 12. Ach, die is auch noch. Ja, dann stimmt schon. Der is jetzt gleich voll. Jawohl. Das is auch gleich fertig. Das is schon fertig. Puh, vielleicht haut's jetzt mal ein bissel hin da. Ich weiß nicht, was da jetzt die ganze Zeit war. Da hungert schon wieder einer. Der wird jetzt bald sterben. Und gestorben. Wieder ein Bauer gestorben. Ach. Ich weiß ja nicht, was die deren. Die sollen das Ding, sollen sie eigentlich bauen, schon seit letzter Folge, aber irgendwie passiert da schon wieder nix. Ja, klar. Kommt schon. Erntet mir das ganze Zeug da ab. Die, was, aber wir haben jetzt einmal scheiß Pech gehabt mit Ding. Mit dem Winter. Jetzt haben wir vorerst mal wieder Essen und jetzt schneit's dann gleich. Ich weiß nicht, was die 11 Leit deren. Es kann doch nicht sein, dass die das nicht abernten können. Es kann nicht so lang dauern. Großer Kürbis, Weizen. Großer Kürbis, Weizen. Großer Kürbis, Pilze, Leder. Ja, und jetzt schneit's, also is das alles hin. Mindestens ein Viertel. Mein Gott. Ich versteh das nicht. Ja, super. Jetzt überleben wir's zwar vorerst mal, aber irgendwas, was jetzt schon Brennholz, ja, wie immer halt. Den widder in zwotten zu teilen. Ach Mann. Minus 2 Grad. Des is eigentlich so krass, so 80 Prozent von seim Zeig geht nimmer, weil mer nix mehr haben in die Richtung. Drei Bergarbeiter haben mer drinnen. Hallo? Ich möcht gern an Händler zuweisen. Ja, es läuft wieder super, ey. Es läuft wieder richtig super. Ich weiß net, was des, des is Brennholz, gell? Was des für Brennholz is. Bissel gar groß. Do steht net mehr einer. Ei, ei, ei. Ein Wunder, wenn die alle überleben. Ach, ich hab des schon wieder zugemacht. Schaut einfach net gut aus grad, gell? Was brauchen mer denn jetzt halt? Ja, mal Bauern dazu. Meine Güte, meine Güte. Ja, ich lass es jetzt ein bissel schnell durchlaufen, aber was soll ich denn sonst tun? Den mer da mal ausschalten dabei. Den können mer ausschalten, den können mer ausschalten. Den können mer ausschalten. Was können mer nur ausschalten? Des können mer dabei mal ausschalten. Des schalten mer dabei aus. Des schalten mer dabei aus. Do rum war auch noch. Kräutersammler haben mer zurzeit net. Do is nix zugewiesen. Des is, so. Muss nochmal Fällen abgeschalten. Puh. Ich weiß echt net, was do. Ja, so wie zuschauen kann ich jetzt auch grad net. Ich hoff einfach bloß, dass mer jetzt grad net sterben. Schon wieder zwei Leut weniger. Bauer, Holzhacker, ja super. Kommt halt ein Holzhacker oder so, ei, sterben se gleich wieder. Sammler wieder bloß einer. Was hab ich jetzt braucht? Des braucht mer. Ich hab vorher grad einen Holzhacker zuzählt, genau. Des wird nix. Do is fast nichts drinnen. Tun mer mal des Zeig do außer. Is mir jetzt egal. Aber dän mer's jetzt einfach mal aus, weil was anderes hammer eh net zur Auswahl. Ja, und jetzt is wieder 3 zu halb. Ich versteh's einfach net. Wie kann man denn so langsam sein? Okay. Ja, selbst wenn mer jetzt sterben, im Prinzip is eigentlich so a Kaas. Müssen mer einmal ausschalten, weil das kann ich jetzt zur Zeit aa net machen. Ja, ja, was dän mer denn do jetzt? Das is echt scheiße grad. Mann. Ich weiß echt net, was der die ganze Zeit möcht. Ich brauch kein Samenhändler. Wie oft denn no? Und do kommen die komischen Samenhändler do daher. Das is was, was mich aufregt. Die kommen die ganze Zeit daher. Was möcht oder net. Ich dreh jetzt mal a bissel zurück. Ja, die gehen aber schon gescheit langsam. So geht ja ein normaler Mensch mindestens, oder net? Das is ein Bauer. Gesundheit. Oh Gott. Schaut schon wieder super aus hier bei uns. Puh. Ja, super. Ah, was hammer do jetzt noch? Was kenne mer denn mal mache do? Sammler. Kann ma mache. Do is so viel Eisen drin. Jetzt bringt's mir nix. Mann. Ja. Da jetzt einfach mal so, belassen mer's jetzt mal heit dafür. Jetzt hammer schon wieder zwei, die Wuffeln. Ich würd jetzt mal sagen, belassen mer's jetzt mal dabei. Und schauen mer morgen, beziehungsweise später dann im Stream weiter, wie's da weitergeht. Ob mer nei anfangen müssen oder ob mer das nochmal versuchen da. Es geht zwar irgendwie, aber man kennt sich ja irgendwann einfach nimmer aus. Ja gut, schön, dass ihr da wart, schön, dass ihr eingeschaltet habt. Ich wünsch euch noch einen schönen Tag, viel Spaß bei dem, was ihr immer tut, ob ihr frei habt oder je nachdem, keine Ahnung. Also, schönen Tag euch noch, Servus.